Dızdê tuyo. Pising suro kezo, pising suro kezo, çim kerdê piloze, qaytê ma beno, yeno ke ma roerzo. Na lawika de rindeka, Kortu de vajîya. Hen zonon zof kes na lawike rind nêzoneno. Hekata lawika pisinge Kortu de qesey kenê. Tayê vanê virende Ap Feqîr vata, tayê kî vanê nê, Ap Baqîl vata. Ez wazon ke yê kamîya ci rê wayîr vejîyo. Sekir, yê nazlîyon kenê sermayêne ci rê wayîr nêvejîne. Kortu dewa suka Mamekî ya. Mamekîye ra xeylê waxt vato Qalan. Nika vanê Tuncelî. Ma ra ke pers kenê, ci ra sa vanê vaze, a Mamekî ya. Kortu ra kî vanê Meşeyolu. Wazenê ke ci ra vajîme Meşeyolu. Nîye? Namê a dewe Kortun o. Kortunê Alo. Name hen no pa, mekerê hen bimano. Dızdê tuyo. Hekatê nîya ama ver. Waxtê vêsanîye de çor mordem ame têloe, vato, ma têde vêsanîme. Şîme Dere Karsano, uza tuyî vejîyê, tuyo borîme. Pîzê xo tenê mird kerîme. Çor mordem vîyê. Wertê na çor mordemu ra jü kî kalikê mi vîyo. Pîlê xo Soyê Simê Bad vîyo, qizê xo Ap Ferat. Teko jü badê Usê Simê Bad, teko vî Ap Uşê vîyo, lazê Hesenê Usî. Jü ra kî Selme gureta. Xora na Selme sevevê her qeşî ya. U waxt her kes de Selme çin a, kam de ke çi esto, dewij heto jü de vinderê, homete zonena. Ma îson ke nêzona çutir qol girêdano, sonê tolevê sar. Gune îsu çîyê bizono. Rindekîya na Selme kî hen zonenê, hen zonê aşuru der a. Vaze ke sarê Putik têwerte de qesey kenê, vanê, lao, kes ke nêzoneno Haq ma sera o. Selma de rindeke vîye, cîranu kerdî roze, şîyêne ver de vinetêne. Hen nêvîyêne, sero aşîr kotêne tê, jüvîna mordem kistêne. Werte ra 50 bedê ravêrdêne, onca keş na qewxa xo vîra nêkerdêne. Sarê Gomemiş bîlanê o hetî yê. Her waxt qesey beno, vanê pêxamberî vato, mi rê dara cenet pêda kerê biyarê, ez xo rê tenê şîye de ronîş. De çolê Aravu de dare kotî ya? Şîye kotî ya? Gosedar sas bîyê mendê, pers kerdo vato, ya Mihemed, dara cenet na dîna de bena? Pêxamberî vato, heya, dara cenet mordemu bîlano. Endî hetê ma de dara cenet bîlanê Gomemişî yê. Yê kî nîya qesey kenê têorte de. Selma yinu çor leteyî vîye. Leto jü Qisle ra ardo. Leto jü torivê Xarpêt vîyo. Leto jü hostaunê Hermenî munito. Letê çorine misayîv do ci. Neqesê her leteyî ero het letê vîn nêşîyêne. Nîyajnî Fate tosê toraq do cênîya rayver, ci ra goçên gureta, rês gureto, hîrê roj de dest a. Nîyajnî Xezale vana Selma de hewle vîye. Yîsu radî vî ke vindo dûr ra qayîtê ci vo. Key ke bovera vinetêne qayîtê ci vîyêne, yîson karê dîna xo vîra kerdêne. Amik Xaskare vatêne, dewizunê teverî Selma ma nezer kerdêne. Coka o çê ra jêde tever nêvetêne. Çimê ma hen çêver de mendêne, vatêne hala çi waxt Selma anê tever ma xo rê dîre deqey qayîtê ci beme. Ap Ferat nîyadano, nîyadano vano, çimê kam ke era na Selme nêkot şî haqîya xo, bizonê ke teselîya xo na dîna ra nêbirna. Çim rakerde sono a dîna. Sima rê weşîya mi vo, ez ke merdune a Selme mi rê gorn kefe kerê. Ap Uşê vano, yîson dest ra bêro ci rê bono de girs, bono de rindek virazo, qonaxê de rindek virazo, jîyare kero. Aşîr qirvanê xo bijêrê bêrê verê na çêy de bikerê. Ma ra dime azê ma na Selme rê wayîr vejîyo. Dewizu karê xo caverdo, na Selme sero qesey kenê. Key ke tûy sanay ro peyê hot kowu ra cênî, cuamerd pîya yenê, dûrî ra vindenê na Selme de nîyadanê. Key ke şî dewa xo, danê şênê xo ro, vanê, ti kam a ke yê ama xo ververê mi de cena, qesey kena? Mi selma ke dizdûnê tuyû Dere Karsano de binê tuyê de ca verda, mi a selme dîya. Xo goynenê. Welhasil selme nîya, hen zonena pêskira rîyê Olî Mihemedî ya. Tayê vanê aşîr ke ameyî cemat, na selme anê werte, dest nanê ro selme ser, hen sond wenê. Dizdê tuyo. Na çor cênc ke şîyê dizdîya tuyo, selme tesmîlê Ferat kerda, Ferat temey kerdo vato, lao, selme rê rind wayîr ve. Na selme ke era kam dest kuyo, halê ma yaman o. Ma ra jû bimiro lao, cuamerdî ya. Selme binê tuyê de memano, rîyê şayî ya. Ap So erjîyo werte vato, na selme ke kote ra yînû dest, yenê ma vînenê. Ma ra hem cirm cênê, hem na werte, ma wertê hometê de kenê rîyêşa. Lao sima royê xo bidê cuamerdî ya, na selme ca meverdê, ma rê rîyê şayî ya. Ap Ferat werte de qizixîyo. Hama hen zonena çîkê adirî yo, vato, meterse apê mi, sima selme tesmîlê mi kerê. Ez aye ca nêverdan. Sima hen bikerê ke zof tuyo rosanê, ma têde vêsayme. Ma ti xamê Feratî ya. Kote ra raye, dere ro, şameşa ro, xo sano binê daro, şîyê restê binê tuyûnê Dere Karsano. Jû xil bîyo vejîyo tuye ser, hîrêmîne bin de selme gureta. Wo ke dare ser o, selvû gira gira saneno ra, tuyî hurdî hurdî yenê selme ser. Tenêna ke rasanê, xeylê tuyo kenê arê. Benê cunê şameşayî de pîya wenê. Belkîa tenê manenê, qeyma nêkon hama, benê dewe, doman wenê, jû sewe ret kunê ra. Çor cênc, çor dizdê tuyo, jû ser o hîrê vîn binê tuye de bîyê fireqet. Tuye ra tuyî jû ve jû yenê war. Destê yînû selme der o hama hen zonenê, jû pencerê bonî ra gilê tifong keno ra derg, linge onceno. Veng ke kot ra tifong, kam çi zoneno kam gineno war. Xof koto zerre, pêro tersenê. Ters vêsanîye rê se keno ke? Vergo vêsa seweta vêrê xo çond kowo sera fetelîno. Biza çond fiqaro weno. Yê kî seweta vêrê xo ame tuyo tirenê. Tuyî tuyê Haqî heto jû ra. Farzmal ke jû ewro ci rê wayîrîye keno, ver de vindeno, uwe keno koke. Hama mordemo vêsa wayîr nas keno? Nas nêkeno. Sevê pêrodanê kî xo ra awa. Vazê dizdîye, heya dijdî ya. Çîyo ke mordem tirt berd, çîyê dijdî yo. Karo hene vo kî dijdî ya, bize vo dijdî ya, nune vo kî dijdî ya. Wayîr ke misada nêde, selû ra tuyî cira kerdene kî dijdî ya. Wayîr hesar vo, ser o mordem kiseno, haqa xo ya. Kes nîno nêvano la lao, to ça na mordem kist? Çixaş waxt vêrdo ra kes nêzoneno, kes qesey kî nêkeno. Sar nîno her qesî îson ra nêvano. Xo ra gore werte ra tayîne çîneno we vano, a kî gosedaru rê bes a. Hîrê cênc binê tuye de selme pê gureta, jû kî vejîyo re ser ke selû resano, dûr ra dûr vengê pisingu amo. Pising girnaw kenê, verdanê jûvîn dime, çor mordemê ke şîyê dizdîya tuyo, yînu ra jû cêreno ra vano, ero mi xevere gureta ke paga el de pisingu di birawo eve jû zamay ra pîya werde, hen eve astiku ra qulutnê ro. Pisingu werde. Jû qese lozim nîya. Çor cêncu ke na qese hesno, xofê koto ra ci, qe xo dima nîya nêdo. Selme ca verda, kote ra raa Derê Şameşay, bîyê vînd. Belka ke tifong bierzîyêne ney ra rind vî. U waxt kes qesey nêvatêne. Jêde jêde vêrê xo ser bîyêne dirvetin, odet de namê xo cuamêrdî ya. Roze, roza ewrî nîya, her ca neçarî ya, her ca vêsanî ya. Kes nîno nêvano vêrê xo ser o ça nîya bîya. 10 deqey, 15 deqey ke vêrda ra, cunê Şamişay de verê esketê Kalê Bom de amê pêser. Bireme kata sonê. Çoremêna pîya vêsanê, werte ra jü herîdîyo vato, o sene zure henevî to kerd la lao. To ma çarnayme zerrê na dere, wertê na kemeru. Nêverda ke xo rê raa xo ra şîme. Pisingu çi waxt mordem werde? Mordemek serma vato, mi xo rê yarenîye kerde, sima ça kotî ra rae? Hen zonê ti binê tîyo de menda. Ti kî kota ra ma dime. To ke hen va, xof kot ra ma, ma xof ver vozda. Ma to ça vozda? Ez kî kotne ra sima dime, tenya uza ra se kerî? Bad usto ra, Ferat koto ra dime, kote ra rae, şîye binê tüye, selme kerde are, este ra hermuna xo, ame cunê Şamişay. Dima ra kote ra rae, ame dewe. Endî nêzono, selme de tüy mende, nêmende. Eke ame dewe, jü şîyo çê de qesey kerdo. Ma ça vato çîyê binê vore vejîno. Na dijdîye kî dewozu hesna, têwerte de vata. Dijdîye toa nêbeno, vêsanîye. Kam ke cayê çî dî, sono tireno. Kam ke nêtireno, kam ke bese nêkeno bitiro, vêsa maneno. Kam ke bese nêkeno dizdîye bikero, kes çêna xo ey nêdano. Haq zoneno ke kes nêvato dizdîye meke, hama pisingu ra tersaene, vozdaene xiravin a. Dewij aye vanê, sonde sodir pîl qij ke amey têlewe, vanê, vanê huyne, vanê, vanê huyne, hama na çor mordem ke hesnenê qayde kunê. Hen zonenê nînu ra quratu nêvanê, xirxu cênê danê qafika nînu ro. Ya kî ma û pîyonê nînu vanê. Na hekete êndî honde bes a, nika sima vanê lawike çitur ya? Lawike kî sima rê vajîme. Pising suro kezo, pising suro kezo, çim kerdê piloze, qaytê ma beno, yeno ke ma ro erzo. Wayî, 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 keko bira wayî, paga el de werdê pisingu, ju zama di birayî. Fata Murtebadî hen ke veng dana, loqlê xo bîyê pirê vayî. Vana xo gonewe meke derê Şameşayî, ti ke birayê mi borê, cenî benê vîyayî. Bad ke vozdano, moro lîf dano, Ferat ke vozdano, vergê koano, Apso ke vozdano, xo dima nîya nêdano. Pising Ferat mewe, yîştirê rîyê xo nêsano, pising Apbad mewe, ma rê hengajû pêsano, pising Apsoy buye, dismenê tuyo kano. Rozê usarî yo. Kalikê mi hêga ra amo, qefelîyo, mîyanê xo sano cilo, taxt ser o hurdî hurdî kuno ra. Ez şûne lûyê kalikê xo, seytanî nîya, yanî kun ra kalikê xo, tey yarenîye kon. Mi va ke bao. Kalikê mi çimê xo yê şay kerdî ra, mi de nîyada, va ke, çi va oro, sa vana? Bao, sima ça pisingu ra vozda? Kalikê mi bî sûr, nata bota nîyada, mi zona ke seweta wişîre nîyadano. Wişîre çin a, cayê xo ra tîl bî, va ke, arayî raurze mi de. Mi xo dima nîyanêda hata hênîyê Pusay. Wertê çê ma û hênî 200-300 gamî esta. Sa vaj, Haq ma rê hen vata. Vato cayê sima gilê koun o. Sima şêrê gilê kou ra bifetelîyê. Vas borê, koka daro bikoçê, jûvîn ra bitirê. Kam ke besenêkerd nuna xo vezo, meke geste bimiro. Hama destê jû ra ke karê nîyame, qarsê karê henên kî mevo. Eke qarsê ci bî, besenêkerd, bizone ke sar yeno kuno ra ci keno bom. Mevaze ke mi ra nêvato. Karo ke uzm de nêvejîna, qe era dime mekuye. Kota ra dime, besenêkerd, keş ra toa mevaze, su çengê xo de ronîse. Odetê dîna nîya ro. To ke besekerd, sar namê to keno girs. Cayê to keno berz. To cêno destu ser o fetelneno. Besenêkerd, kunê ra to dime êndî. Sayîrê na lawike kam o? Virende kam vata? Mi Ap Feqî ra pers kerd, va ke, apo, na lawike yê tu ya? Ey va ke, yê mi nîya. Yê to kî nîya, yê kam ya? Nêzonon. Ap Usiv loye de ronîstaye vî, ey çim sikit ra mi, mi zona ke ap feqîr sermano, mi qese kerd derg. Apo, gos nana ro mi, mesermaye. Qesê xo rê, şuarê xo rê, lawika xo rê wayîr vejîyê. Cencu rê qesey bikerê ke vîn mevê. Ap feqîr unca vake, nê, nê, pore yê min a. Hama na yê kamî ya nêzonon. Yê Ap Bakilî ya u waxt, nêzonon. Ey xo ser nêgurete hama fikrê ma de Ap Feqîr ser o mende. Kam ke vata, Haq ci rê rajî vo. Vanê mileto ke sayîrê xo, nivîstoxê xo, bîlanê xo çin o, milet nîyo. Hardo ke sayîrê xo çin o, nivîstoxê xo çin o, bîlanê xo nas nêbeno, hardo bêwayîr o.